Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no peb ua los tsev zoo li no lawm na. Hnub ntawd kuv thaij ces kuv thaij nram qaab xwb na, hnub no ces peb ua nto saum no na. Ces peb pab daug tso cov hlau ua taw ncej no taag na. Tab sis mas lub ntuj yuav tsaus lawm hab, ces ntshe yuav duam tsis tau los na. Ces nyab kig mam li duam hab na. Ntawm no ces peb ua ntawm no nto saum no ces peb mam li ua ib theem rau saum no na. Theem saum no mus rau saum no na. Ua ob theem peb theem li na. No ne, peb ua zoo li no ne. Ib tsoom phooj ywg yog leej twg tsis xaav ua los tseg na, yog xaav ua los hu rau peb na, peb ua txhua lub sij hawm na. Txhob ua lub siab deb na. Tsis nyam peb ua los tseg, nyam peb ua los ho hu tuaj rau peb na, cas kuv muab kuv tus xov tooj rau saud hab. Yog leej twg xav ua no los hu tau rau peb na. Ces tus kwv no ua tsis taug li ne, ces zaum zuav hauv lub qhov xwb. Ntawm no tuaj tod yog ntev li 8 mev na. Ntawm tus ncej no mus rau tus ncej tod ub yog 8 mev na. Nram no los rau pem no yog 7 mev na. Thaum ub yog pob yib hab yog tsab tsij ua xwb na, tab sis ib zeg no ces peb Hmoob kuj txawj ua ib yam nkaus li tsab tsij hab ne. Tej zaum tseem ua zoo tshaj, tseem ua heev tshaj hab ne. Ntawm no ces yog lub npem fuab ne, nyuam qhuav xais tau zoo li no xwb, tsis tau pleev hab tsis tau kem chaav li na. Ntawm no ces peb kom tsum tsev tsoo zaj pob zeb no ua kom ncaj ncaj tas tsis kam tsoo ces kom xais raws xwb no ces peb xais raws xwb na, nkhaus nkhaus li no xwb. Los ib cov phooj ywg sawv daws lam saib na. No ces yog sau kev na, sau kev no saum ua thoob nruab nruab na. Ntawm no yog ntawm tij laug Tooj Xoj lub na, nyob ntawm lub zos Noov Leb na. Yog leej twg xav saib nws lub tsev seb ua tau zoo li cas no los tuaj ntawm tij laug Tooj Xoj ntawm lub zos Noov Leb na, tuaj saib tau txhua lub sij hawm na, saib yuav ua tau zoo li npaum li twg na.